Tini chini mangplio kaisa amti kaisa mangpli kasai phaikya borokni haike chubanani logirinani pahaike borokno chubanani nang funugui rilaikha tipramotha ni sikla bedek YTF iba Youth Tipra Federation iba beri bedek iba Buma Bodol TWF Tipra Women's Federation ni beri rok Khwai ni Pochim Lakshmi Sora Bisini Takuk Boris Debborma Talburi Romoi Sak Hamya Engei Sak Hamnogo Klaijak iba Haspatalo Klaijak Amti Khebo Talburi Romoi Sak Hamya Engei Sak Hamnogo Klai Tongmabai Bini Khetoni Mai Borjagya Rajagya Rosajagya Engei Tongmani Nuklaiei Amchaini Lukurok Amchaini Tipramothani Sikla Rok tei TWF ni beri Buma rok tonglai manlalia thangai chini o takhuk poresno chubanani bagai yak ba yak khalai tini bini o khetono boroi laikha baksa thancha khlaiei bini khetono mai boroi laikha tini amchaini YTF ti TWF ni sengkrak ti sengkrak juksong Tini kubang mano borok pararni ongkhore maibor laimano khate kheto kuplung ajaga maibor jak tamni baga asuke borok kubang makhai phaya kene maibor lai na khatini Tini sindara osusto bong nogo belai sorry hamyamang laijak ni bagai bong khetorong mai bor malai liya boro abon bagai paran boro joton bakhai nokore mai bor ilakhe bong na saijo khale kata joton joto jagani no borok phai dol khaye kenaro bo mothani hoite da bor lai na tam buti jing mothani hoiten boro mothani hoiten joton phaibayo tipra mothani hoite tipra mothani hoite norok TWF te YTF rok bangma phaijang nugo ajan hoiten phailei ta na ajagan hoiten phailayo belai khana hambai ni sini mungkhai ani mung Manosi Debborma ang ongkot Kilabarini surasana nung TWF kono jaga rok to tongpus tongo nin puskai ang Buma Bodol tongo acha hambai ke kakanarok tini tamni baga jaga su borok kubang ma khai tini oba ke mayorok bol lanya nangkha belake hambai tamle hamba tini asram bare constitution ni ungoi de West Lakshmi Sora Bisini ekjon member bo কয়েকদিন ধরে অসুস্থ কলাইজাক এগে চুং খিনাকা তিনি বিসিনো সুতে তেই চুং মঠান সুতে তেই YTF TWF যত মিলে ওই ওয়ানসুং লাইকা বিনো যেটা সাম পাইজা গিয়া খাইজা গিয়া যে মাইপর জায়গা আমনত পালখাই পর না হেনে ফেলাইকা এগে যেহেতু কত সরি হামে কলাইজাক আমন বাগৈ চুং দিদি পঙ্গ চলা চুলাবে ফেলাইজাক kai kaka nang nini sinmung kisari di hambai ang ani sinmungga ang blog di secretary inin bumung ro ani bung Profulla Debborma tinggan logi tongo an YTF ni ini local committee president